Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Waugeng, bos. Oke, bos, Vario 150 2019, bos ya. Ini motor punya keluhan di bagian sini, bos. Oke, coba dengarkan ya, bos. Oke, bos, dampaknya kalau motor kita dorong itu bunyi, bos ya. Bunyi serok gitu, bos ya. Terus kalau mesin kita hidupkan, suara mesin jadi kasar ya, bos ya. Nah, ini ciri-ciri dari klaker puli belakang ya, bos, atau bearingnya ini mengalami keausan, bos. Nah, ini ada beberapa tips ya, bos. Bisa dikasih grease dulu kalau sampean belum punya budget. Biasanya itu hilang ya, cuman hanya beberapa pekan saja. Terus nanti kembali keluar seperti ini lagi bunyinya, bos ya. Jadi kalau ini minta diganti aja beliau ya. Nah, ini tanda-tanda, bos ya, atau ciri-ciri dari klaker CVT atau puli. Minta ganti, bos ya, minta jajan. Oke, bos, ini komponen dari CVT. Ini sengaja saya buka sekalian depan ya, saya bersihkan juga. Beliau minta dibersihkan semua. Untuk kelengkapan dari ini nggak ada masalah, oke-oke aja. Cuma di bagian sini klipnya sudah longgar, bos ya. Ya, ini biasanya pada waktu terjadi hentakan itu bunyi biasanya klak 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 gitu, bos. Kalau kita gas klak klak klak, nah itu rata-rata ini ya cirinya. Jadi nanti kita coba aja dulu. Tapi seharusnya memang harus ganti nih, bos. Udah koplak ini, bos. Biasanya itu terjadi kalau RPM kita naikkan secara spontan, bos. Klak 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 gitu, bos. Ya memang nggak ada dampaknya, cuman bunyi itu agak kasar ya motornya. Nah, ya.
Ini harus saya bongkar, bos. Oke, bos, klaker roces, bos, original, bos, KVY. Ini sama bit lama sama, bos, ya. Bit lama, bit itu sama, bos. Ini klaker 6902 nya dapatnya merek ini, bos, ya. Nggak ada masalah, cuman bedanya ini klakernya itu tutupnya kanan kiri, bos, ya, ada. Tadi nanti saya lepas satu, bos. Fat grease ya, bos, ya.
ring ya? Oh ringnya itu cuma. Iya. Set ini ngono tok ya. Tipis ngono ya kok. Kalau Rimnya tuh tipis ngono sih ngono. Pantes ning Canggar lu sering ambles motor-motor cilik anu iki yo, Mavic iku yo. Ringnya separuh-separuh tok. Sampai 400 kan kalau ini. oke bos, dan ini hasilnya bos ya. Nah bos ya, sudah agak halus ya, tapi tetap ada bunyi bos sedikit ya, cuman nggak ngongsrong kayak tadi ya. Oke bos. Oke bos, segini aja video kali ini dari saya. Semoga video kali ini bermanfaat. Oke, sampai ketemu di episode berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.